Aha ni ku mutumba Burenge muri komine Marangara. Aha nk'uko muri ino minsi twariko turakora ibikorwa vy'iterambere. Aha muri kino kibanza twariko turataba inzu yozokubakwamwo y'amanama, ariko rero turiko turakorana n'abakozi bo ngaha, murabona ko bariko barazura kugira ikibanza kiboneke neza. Mugabo mu nyuma tuca dusanga vy'ukuri hahambwemwo vy'agashinyaguro abantu benshi cane. Naco gituma mubona yuko twaciye dutabaza, kuko ntitwari gushobora kubikorerako. Twaciye twitabaza, cane cane turabimenyesha hejuru buramatari, twarabimumenyesheje, mu nyuma tubimenyesha n'uyu mugwi ujejwe kurekuriranira, CVR. Ego, ni naco gituma mubona nuno munsi twashitse ngaha kugira tubereke vy'ukuri ikinogo coba cahambwemwo abantu benshi cane. Mu bisanzwe ibi vyose vyabaye 88, igihe ca Ntega Marangara, aho ku mitumba myinshi, no ngaha harimwo, hahambwa abantu benshi cane mu binogo. Ariko rero twebwe dukora iki gikorwa ntitwari tuzi yuko hahambwa benshi, nuko twagiye kubimenya mu nyuma. Twe twateguye integuro yo kubaka inyubakwa, mugabo dusanga mu nyuma abene igihugu baratweretse ati: "Nyabona nyabona, ngaha murakora buke buke, kuko harahambwa abantu benshi cane." Nico gituma mbona twavyubutseko. Barena bagiye barishwa ngaha, baje nk'aba batogwa bari kuri ubu centre cyangwa bagatogwa mu mihana, bagaca baza kubicira ngaha. Rero ni inkuru twatohoje mu nyuma, turiko turabwirwa n'aba bantu bose muri bari ngaha, cyane cyane tubajije abakuze, kuko murabona yuko harimwo abari bato badashobora gutanga inkuru neza. Ibishwe je nibaza ko ari intwaro mbi y'ico gihe, kuko babegeraniriza ngaha bazi yuko ari ukuza kwitaba umukuru aguhamagaye, wategereza kumwitaba agushikanye ngaha, wumva ko ari ukubica. Rero nibaza ni intwaro mbi yabishe. Murabizi vya Ntega Marangara, bishwe n'abasirikare, cyane cyane n'abafonctionnaire bari incabwenge, mugabo bavuga bati: "Ntitwaje kuhateza imbere, ni Marangara no kwica." Aha turi, nk'uko twamaze kuvyumva, ni ku mutumba wa Burenge muri zone Marangara. Duhagaze neza neza ahantu bariko barategura kubaka icumba c'amanama, aha kuri centre de santé ya Murehe. Mu ntango za rino yinga, abajejwe intwaro muri ino komine baramenyesheje umugwi ko bariko barakora ibikorwa bubutse ku bisigarira, bakavuga bati: "Twebwe ntituzi ingene tubivuga, mugabo twaciye tuba turasaba ko abantu bohagarika." Hama baraduhamagara ko twoza kuraba. Kumbure tuba twaje kuwa gatatu, muga murazi ibikorwa vyari bihari. Uyu munsi rero twebwe twarungitswe n'umugwi, turi abakomiseri babiri n'abakozi badufasha babiri, tuje kuraba iki gikorwa, ibi babonye, kugira ngo tumenye ivyo ari vyo. Icyo twamaze kubona, murabona ko aha duhagaze ni mu kinogo rusange vy'ukuri, ko twamaze kubona imitwe n'ibindi bisigarira, kandi turabona yuko bibandanya muri kino kinogo cose. Hanyuma ico twaje kuraba rero no kumenyesha umugwi n'igihugu n'amakungu nuko ahantu hatawe abantu mu buryo bw'ikinogo rusange. Imbere yuko tuva ngaha, turagerageza kubaza ba mbere bakeya kugira tumanuke Bujumbura dufise inkuru y'iki kinogo, igihe caterewemwo aba bantu, uburyo cabonetse n'ibihe. Hanyuma nitwashika rero i Bujumbura ku wa mbere, haca haba inama y'umugwi kugira ngo bategure, umugwi utegure kuza gutunganya iki kinogo, kugira dushobore kuzoha uburenganzira iyi nyubako, kubera ari ivy'iterambere, ibone kubandanya.